Omurembe nikuhikibwaho aba Radiant. You are radiant. Look good, feel great. Omureebi wa TV West ninkutangirira aha puroguraamu y'omurembe kandi amaziina ndi Jacqueline Arinda beitu abakutamu sente n'aba Radiant kureebeka ngu egi puroguraamu twagikuhitsyaho iwe omureebi waitu. Eri izooba nitureeba aha kintu kikuru kandi ekigarukire aha murembe. Nk'oku naabagambiire nti omurembe ebintu ebimwe ebya kare nibiguma nibigaruka. Haza ku bigaruka, bigaruka byongyeiremu akandi kantu. Nambwenu nitureeba nk'enkindo. Enkindo n'ekintu ekigarukire aha murembe nka sikatisi z'enkindo, noreeba nka sikatisi ezi ezi oriyo noreeba. Ku orikuba noreeba omwishiki ogu buzima noreeba ngu enkindo ze zoona ti nk'ezaitu eza kare ezaabaire zikwataine, eziine oku zirikurekuramu kakye zikataanataanaho. Mbwenu okizireeba buzima okareeba ngu nizishusha nk'ezarugayo ti nk'ezaitu eza kare buri zikaba ziba zikwataine munonga oreeba ngu tizikubaasa kurugayo nangwa na waaba noogorora oshanga ngu noohamya kugira ngu orukindo rugarukyeyo. Kwonka enkindo zigarukire aha murembe ka zibe naingwa ka zibe ngufu obwa sikaati kwonka shi enkindo nituzijwara tuta? Especially sikaati ezi turiyo nitureeba. Sikaati noobaasa kugitaho sikaafu yaawe nk'oku orikumureeba noojwara long sleeved nainga shi noobaasa kutaho totally different colour nk'oku orikureeba aha. Kandi oku ziri omu colours zitarikushushana nakweshengyereza sikaati ezi zaaza kurugayo kubonera gye niwaaba otaireho heels. Ku orikuba ojwarireho heels ezi sikaati ezirikukoma omu maju, noreeba enyingi zoona nizikoma omu maju aha. Ahaifo kakye aha maju tikugira ngu nooza kujwara eya mutemi either eine kuba eri mini ninga shi erikurengaho kakye aha maju. Kwonka eki oine kureebeka kukora n'okureebeka ngu sikatisi ezi waaba noozijwara n'endeebera yaazo waaba noozigorora tihariho kugorora. Nooyozya gye oyanika. Okiheza kwanika kandi tokwanika aha waya kugira ngu erabemu orwoma nobaasa kugihanika omu hanga yaawe. Noreeba nk'egi neya green hariho sikatisi ezitarikushushana hariho colours nyingi munonga hariho black hariho pink hariho purple hariho colours ni nyingi munonga kwonka oku oshemereire kuzijwara nikwo oku ndiyo ninza kukurabiramu. Ezi sikatisi nizibonera gye waaba okwatiireho ka baaga kakye. Ka baaga kakye kandi nizigaruka zibonera waaba ojwariireho otakingiriine nikimanyisa ki oteire ekikaru. Ku orikuba oteire ekikaru sikaati ezi nibwo zikurugayo gye zikabonera ahabw'okuba ku orikuba orikugiteera ekikaru hariya omunda yaaho tihakurugayo gye kandi tihakureebeka gye. So eki orikuba oine kukora n'okugiteera ekikaru. Naaba naabagambiire sikaati eine kuba neerengaho kakye aha maju, kakye. aha maju kandi noobaasa kujwaraho topusi zoona ezi orikwenda, noobaasa kujwaraho totally different colour etarikushushana nk'egi ei oriyo nooreeba n'eya burawuni nainga waahurira ngu nooyenda kuhinduraho katugire ngu nooyenda ngu ka dizayini kaawe ka sikaati karugyeyo gye, noobaasa kugitaho nooreeba nk'egi n'eya reesi nootaho na ka baaga kaawe kakye, egi nooreeba ngu n'eya reesi kandi eri sitonidi, noobaasa nangwa kujwariraho ekintu kyona eki orikwenda kwonka omekinge shuwa ngu wakitakinga in. Noreeba nk'ogu akajwariraho esaati, esaati ye nungi yaatamu na ka chain omunda na ka bag noreeba ngu nikarungi. Noreeba ngu buzima yaarugayo yaihayo skirts ezi ez'omurembe. Nk'oku naanabagambire ngu ziri omu different colours ningira obwe nimureeba. Ekindi Noojwariraho simple jewelry nainga shi ebikomo, ebikomo, earrings biki, nootaho ebintu bikye kugira ngu bitakaaba ekindi kintu bikarenga. So skirts niinyenda muzireebe kandi muzetegyereze nizo ezo. Nabareeteraho nangwa na n'omuntu omuhangoho bari nituba nitureeba abantu bakye kwonka ogu sayizi ni mpango kugira ngu niiwe abahango nimwe mutakateekateeka ngu ezi sikaati tizikubaboneza. Nooreeba ogu omwishiki engyeri ei ajwairemu aha sikaati ye yaataho ka ka akakaito ka tu inch kwonka nooreeba ngu still yaarugaho. Ka topu ni kakye. Jewel oku naanabagambiire jewel nainga shi ebikomo oine kutaho bikye. Nooreeba ngu n'omuntu muhango kwonka yaabona. Yaakakayongyeraho n'aka denim jean. Akasaati ke aka jean kwonka nako nooreeba ngu omubiri gwako nooreeba ngu totally off kwonka shi naaba aboneire kandi sikaati niyo emwe. So nitubooreka oku orikubaasa kudizayininga sikaati yaawe emwe okwihamu sikaati ezitarikushushana. Yagaruka yaareeta na ka crop top ka white yaataho na ka simple necklace omu maraka yaakwataho ka baaga yaajwaraho sneakers. Kwonka nooreeba ngu buzima Sitayiro ye yaarugayo n'omuntu yaamureeba n'ow'omurembe. Nooreeba na n'enyima n'obu araabe aine ekibunu kihango, n'obu enkindo ze zaagumamu kandi zaareebeka gye, still naatsigara ari ow'omurembe. So waaba noojwara ori omuntu muhango, gura sikaati zirikuhika ez'enkindo kugira ngu waazijwara enkindo zirekye kutaana munonga kandi zikabura kurugamu. Nooreeba omwishiki waitu yaagaruka yaahinduraho yaataho ka jaketi Kandi yajwariraho na heels yataho na ka top yakatakinga in. So kiri ahari iwe oku okubaasa ku designinga skirt yaawe ekarugayo gye. Reka tuze omu kahumuro na bwanyima tugarukye otakarugamu.